25 лет назад бросился на помощь своим землякам. Ахмед доставлял еду и одежду нуждающимся и предоставил многим кров. Даже сегодня, спустя десятилетия, вспоминать об этом трудно, делится он. И главная наша задача — не дать забыть об этом подрастающему поколению. Буро тӀом хиннача хана цигара адам арадаьнна низ болаш, укхаза гӀолла Ӏобаьхкараш нах, дий хьона. Укх новкъа, дий хьона, цу хана ер никъ бацар. Мамайти, дий хьона, дохчун тӀеш тохкаш, мосташ техкаш, деревянный, дий хьона, нах Ӏобаьхкар. ТӀаккха тха кӀаьнкаш бар, ворхӀ воӀ ва тха. Уж кӀаьнкаш ше вар, дий хьона, из Ӏоарабоахаш, дий хьона, царна новкъостал деш хиннаб. ТӀаккха цхьа ӀовоагӀаш цу кӀаьнкана, марваьллав наьха кӀаьнк. Ма кӀаьнк, дий хьона, йист велхаш хиннавац валле. Ай, Даьла, ма дика кӀаьнк ва ер, аьннад тха воӀас. Валле велха мича вал. ТӀаккха нанас аьлар йоахар: Дера, из велха йиш йолаш ма вац цунна. Венна хиннав кӀаьнк. КӀаьнк бер хиннад. ТӀаккха укхаза вала арабаьнна, укхаза дукха лаьттар. Укхаза, дий хьона, е ама кийчъеш, царна хьатӀакхухьаш, дий хьона, бар цхьа ма телаш, баьттар укхаза нах. Цул тӀехьагӀа Ӏочукхаьчар Оалкам. Оалкам Ӏочукхаьчача, дий хьона, даггара ӀотӀадоагӀар лоадар, шийла яр, даша-даша лоадар. Цул тӀехьагӀа цхьаццанеша нах, дий хьона, дӀачу хьачукхийлар, дий хьона. Иштта дунен нах, дий хьона, чӀоагӀа Ӏазап езар адамаш укхаза. ХӀанз тӀа даггара ӀотӀадоагӀар лайх, дий хьона, со Ӏоараваьлча, кхалсаг латтар, дий хьона, гӀура еш, шел тӀен таган ӀотӀаелар, даша лоадар. Бераш дар цун, зӀамига бераш. Дале яра хьалтӀадувр да вай синциг, аьнна. Со иштта кӀезига хьалха чу ваьлча, лакхе вах со. А, яр тхо мо нах дезаргдац царна. Дезаргда, дена, аьнна, дӀакхайдаь, сакъбер хьалъяьча, хьалчуволавелар со тӀехьа хьалчу. Во, дена, лаьтта бераш, дий хьона, дика даа хӀама диа, кхехка латташ дукха даа хӀама дика дар, дий хьона, положени дика яр хьалкӀал. Дика хӀама диа, из бераш ловза доладелар. Хах, аьнна, гӀаддагӀа, дий хьона, бераш. Цига из бийса а яьккха, адамаш Ӏуйрийна, дий хьона, дӀабахар, дий хьона. Из юрта кхы дизза, ура а болча адам латта. Беррига ер ари нах латтар дукха. Иштта, дий хьона, дунен Ӏазап езар цу хана адамаш. Высеченные силуэты родителей с детьми на руках. Экспозиция берёт за живое каждого. Работа выполнена просто и строго, угадывается рука мастера. Этот памятник посвящается таким же неравнодушным представителям своего народа, как Ахмед, кто не бросил в беде своих земляков. А теперь экспозиция будет встречать каждого гостя в сельском поселении Алкун. Дорога жизни стала действительно спасением для многих той осенью. Именно так и называется памятник. Инициатор проекта Анжела Матиева. Она сама перенесла все тяготы этого пути и обращается к собравшимся с болью в душе. Несмотря на то, какую боль мы пережили, несмотря на то, что происходило с нами, мы объединились, мы стали единым целым. Я никогда в жизни не забуду, никогда, ни я, ни кто-либо другой, кто шёл этой дорогой, когда мы вышли вот сюда, к Алкуну, это было здесь где-то совсем недалеко, как нас встречали, как нас встречали по дороге, несли детей на руках, женщин, стариков. А когда мы вышли, там стояли котлы с мясом, и там был нарезанный хлеб. На столах стоял хлеб. Мы вышли, и люди не могли это есть, люди не могли, они смотрели на всё это и понимали. Но дог ди, дог ди, дог делхаш яхьи, дог дилар, потому что са къам да-кх ер, сай къам долча хьакхаьчар-кх со, сона оагӀув хьалаца, со волга ховш да-кх ер са къам аьнна, хийтар хӀара сага, цигара араваьнна волча хӀара сага хийтар из. У каждого человека есть мечты. Вы знаете, вот сегодняшний день — это моя мечта. Это одна из той вот мечты, которую я хотела, чтобы когда-то она воплотилась. И не только она моя мечта, она всех, и Исы, и Зялмаха, и всех, кто здесь стоит. Это наша общая мечта. Алхамдулиллах, что это произошло, что этот памятник открывает. Я искренне признательна. Я очень и очень благодарна. Вот это моя личная благодарность. Шийна бӀарга ца дайначун, дий хьона, укхун тахан ер хьадар, укхун хам ховргдац. Е сурт бӀаргадайна нах дукха ба укхаза. Сона байна, наха байна, цу хана хиннача 25 шу дукха хам я из. Боккхий нах ги бехка Ӏокхухьаш, бераш, дий хьона, цамогаш бола кхалнах, бераш бола кхалнах новкъостал деш, из хӀама бӀарга ца дайначун дӀадувца эттача тахан дӀаэца хӀама дац из. БӀарга ца дайначун. Хала ди дар из. Адамашта, бусалба наха, гӀалгӀашта хала долаш ди дар из. Дала йоса хиннавар, Дала кхы бӀарга ма дойталда из. моастагӀашта. На выезде из селения Алкун многолюдно. Здесь не только местные жители, но и все те, кого так или иначе коснулись события осени 1992-го. Тогда ингушский народ в очередной раз показал свою сплочённость и проявил взаимовыручку, говорят собравшиеся. К присутствующим обратился и председатель парламента Зелимхан Евлоев, который выразил надежду, что такое никогда не повторится. 25-й годовщине трагедии мы открываем мемориальный памятник нашим соотечественникам, кто помогал выбраться в Ингушетию через горный перевал. Во время осетино-ингушского конфликта тысячам жителям сёл Пригородного района и города Владикавказа. Люди шли семьями по горным тропинкам, поскольку другой дороги тогда в горной части республики не было. Дорогие друзья, позвольте выразить вам всем, кто не остался в стороне и помогал беженцам в то сложное для нас время, моё глубокое уважение, уважение руководства республики и особую признательность. Пожелать вам крепкого здоровья, мира, успехов и благополучия. С приветственным словом к собравшимся обратился и министр по национальным связям, внешней политике, печати и информации Ингушетии Улан Евлоев, который отметил значимость мероприятия. Это память погибших, пропавших без вести, значит, о нечеловеческих страданиях, которые перенесли по горам, по горным тропам наши отцы, матери, братья и сёстры, добираясь до Ингушетии осенью 1992 года. Лучшие сыны ингушского народа помогали выходившим из горного ущелья, многие ценой своей жизни и здоровья. Вай, бакъдар аьлча, мехка моллагӀа хатар нийсденнача мехка, цаӀ санна, дий хьона, барт болаш дӀаотт, барт кхоачаш, вӀаший барт болаш къам да вай дар. Ещё один герой, кому посвящается этот памятник, Алаудин Оздоев. Он также был в числе тех, кто первым встретил беженцев из Пригородного района. Е нах арабоахача хана эггара хьалха укхаза вена хиннар со ва. Укх оалкам юхе вах со, иштта последний оалкам, эггара хьалха ӀотӀаэттача цӀа са да оалкам. Чу-чу. ТӀаккха чӀоагӀа хало йӀайдир са наха. Е никъ бацар укхаза. ГӀаш нах хьалбаха никъ бацар укхаза. Цу эрсий доккха доагӀар геттара а эрсий. ТӀаккха эрсий гӀолла дехьа бувла безар. Говрашца хала, говрашца дехьа вала ца бухьаш бар нах. Говрашца. ХӀана аьлча эрсий доккха ухар, хий доккха доагӀар цу хана. Нах кхухьаш. Цу хана чухь шо дӀадода са, шиъ-кхоъ саг эрсий вувцаш. ХӀанз-м эрсий зӀамига доагӀа, миччахьа гӀолла дехьа вагӀаш вола саг, гӀаш дехьа вагӀаш волаш. Цу хана доккха доагӀар эрсий геттара. Хала яр. Нах хало чӀоагӀа йир укхаза. Хьалухаш хезар хьона. Са кхо воӀ сой укхаза, даима, постоянно укхаза, да хӀама деш, из со укхаза ваьгӀар, са кхо воӀ нах Ӏокхувлаш хилар, вар. ЦӀаккха дицдалаш вацаш, чӀоагӀа хӀама дар ер. Никъ бацар, хӀама яцар, Ӏокхувлаш нах, те белха а белхаш хезар хьона. Даьла валлахӀи, хала-м никъ ихар Ӏа. Общее фото, как и сегодняшнее событие, которое теперь появится на страницах истории народа. Собравшиеся расходятся, но сердце каждого греет мысль, что, что бы ни случилось, ингуши своих в беде не оставят, а это самое главное. Тамерлан Хамхоев, Сурхо Кусиев, Новости 24.